Awe mainta enserá un presentashon ku nos a hasi riba nos inventarisatie riba San Nicolas. Eigenlijk nos a haya un enkargo pa analisá algun asuntunan, entre otro pa loke ta masterplan San Nicolas. Minister Oduber, Minister De Meza tabata presente. Nos a prepará un plan inisial, eigenlijk un presentashon, kuminsá monta uit un rapport. Pero no un rapport solamente, nos kier bai hasi mas riba aksi, akshonnan. Akshonnan pa loke ta tin tuma lugá. So, den pasado, a tuma lugá hopi town hall meetings, a tuma lugá hopi presentashon, ku e pueblo di San Nicolas a tuma parti den djele. I awor aki nos ta mira ku nos a hasi algun análisis parti den zona i awor aki nos ta mirando ku tin algun elementonan ku mester ser realisá. Entre otro tambe pone tur stakeholdersnan huntu i traha huntu pa tuma eigenlijk ehekutá e plan. Nos tin algun proyekto spesífiko ku mester wòrdu ehekutá. Anto den e kuadro esei nos tin ku bai nos drawing board ainda pa pone analisá e time frame nan ku nos ke hasi, realisá e plannan aki. Entre otro bin ku action list i tambe huntu ku esei prepará tambe e timeline ku ta wòrdu ehekutá. I mi ta kere den kuadro di menos ku 60 dia nos lo mester tin un klaridat riba e asuntu ku unda nos ta bai. Minister nan kier hasi mas lihe posibel. Nos tambe lo kier enkargá e fase di nos trabou obra kinan ku AIB a enkargá pa hasi deliver mas lihe posibel. Dus nos ta kere ku nos ta basta entusiasmá ku e proyekto. Nos a tuma nota di mas o menos 72 edifisionan den e zonanan ku nos a analisá. Nos tin tuma 114 eigenlijk negoshonan ku tin eigenlijk establesí einan. I tin algun lugánan ku ta bashí. Anto e ora mester bai papia ku tur e doñonan di edifisionan, pero tambe e personanan ku ta representá San Nicolas ègt, ku konosé e kultura di San Nicolas, pa nan tambe por duna nan input. Pero no solamente input ku nan a duna kaba, pero awor nos ke bai riba output. Nos ta hopi contento cu nos a worde yama y Aruba Investment Bank a presenta un idea general. E ta un prome draft, pero e ta encera hopi di e ideanan cu a wordo treci dilanti pa hopi tempo pa San Nicolas y mi gusta e actitud di minister cu ta buscando immediate action. San Nicolas Business Association y San Nicolas en general y nos mester papia cu nos ta for di Balashi bin ariba awendia ta echt nos tin hopi tempo cu nos ta nos no ta tin nada. Asina realmente kico cu bin y miho si e ta structura ta bon bini.